pertemuan kita yang lalu, halaman 11, yaitu wasunanuha qabla dukhuli fiha syai'an, dan sunat-sunatnya salat fardu atau dan sunat-sunatnya salat itu sebelum masuk pelaksanaan salat ada dua. Yang pertama azan dan iqamah. Kemudian wa ba'da dukhul, setelah masuk ke dalam pelaksanaan salat ada pula dua. Tasyahud awal wal kunutu fi subhi. Tasyahud awal dan kunut pada salat subuh, wa fil witri, dan pada salat witir, fin nisfis tsani min syahri Ramadan, pada paruan kedua daripada bulan Ramadan, artinya separuh akhir bulan Ramadan. Kalau tidak salah sampai di siku. Mana ini? Kalau terjemah tadi dulu. Wa sunanuha, dan sunatnya salat itu sebelum masuk dukhul, sebelum masuk ke dalamnya atau padanya salat itu ada dua syai'ani, dua perkara. Yang pertama azan, yang kedua iqamah. Panjang lebar lah dijadikan tentang azan, hukum azan. Wa ba'da dukhuli, dan setelah masuk padanya salat juga ada dua syai'ani, dua. Pertama tasyahud awal, itu. Yang kedua al-kunut, kunut pada salat subuh. Tapi kunut bid'ah, anda awak nak ngaji itu lah. Awak mengaji buku kau. Nantilah cepet-cepet membid'ah. Kunut dalam salat subuh, wa fil witri, dan kunut pada salat witir, fin nisfi, pada sebahagian, separuh yang kedua daripada bulan Ramadan. Dalam mazhab Syafi'i, kunut itu termasuk sunat. Kalau tertinggal diganti dengan sujud sahwi. Mari seketik kita jalihan. Sunnah-sunnah dalam salat itu dibagi menjadi tiga. Pertama, sunnah yang dikerjakan sebelum salat, azan, iqamat. Kemudian sunnah yang dikerjakan di dalam salat, setelah masuk salat. Disebutkan di sini at-tasyahhudu awal wal kunut. Tasyahud awal dan kunut. Kunut itu di subuh dan di separuh akhir bulan Ramadan. Dan sunnah yang dikerjakan setelah salat. Berarti dalam mazhab Syafi'i, sebagaimana yang dijumpai dalam kitab Al-Mu'tamad fil Fiqh Syafi'i yang ditulis oleh Profesor Dr. Wahbah Zuhail, terkenal di dunia. Nah, beliau mencantumkan itu tiga. Nah,
Maka dalam sunat-sunat salat dibagi pula dua. Mereka membagi salat sunat, bukan salat sunat. Sunat-sunat salat dibagi dua. Yang pertama namanya sunat ab'ad, barangkali pernah dengar. Anan ab'ad itu ba'd, sebagian. Ba'du sebagian. Jamaknya ab'ad. Dikatakan dia ab'ad karena harus deknya bahagian daripada salat. Kalau tinggal, kalau lupa nanti diganti dengan sujud sahwi. Apa saja nan sunat ab'ad itu. Kalau sampai situ. Dan sunat ab'ad itu tasyahud awal. Rakaat kedua kan. Membaca tasyahud, at-tahiyatu dan seterusnya. Sampai wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yang ketiga, bacaan salawat untuk Nabi setelah tasyahud awal, yaitu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu yang ketiga. Nang kampe membaca salawat untuk keluarga Nabi setelah tasyahud akhir, mulai daripada wa ala ali Muhammad sampai inna kami du majid. Kunut salat subuh dan witir, berdiri ketika kunut 6 namanya ab'ad. Arti ab'ad sebagian. Kalau lupa mengerajan ab'ad deknya gerak ab'ad itu kan bagian salat ya, gerakan atau bacaan. Maka diganti dengan sujud sahwi. Itu makanya orang yang bermazhab Syafi'i dan mengertinya dalam mazhab Syafi'i, kalau orang nak kunutnya sujud sahwi. Boleh tu, awak nak kaji boleh tak boleh. Menurut mazhab Syafi'i. Tentu beliau-beliau mempunyai sekian banyak dalil-dalil dan alasan-alasan. Bagi yang memantah, bagi yang tidak suka, ya dibantahnya. Bahkan ada yang mengatakan itu bid'ah. Tapi bagi mereka-mereka tidak. Ngandak kini lo tarang dah. Cukup kita memahami dan menghormati pendapat itu. Sehingga mereka-mereka yang memahami itu dan mengkaji mazhab Syafi'i, tentu para ulama-ulama mazhab Syafi'i ini punya dalil, masa tak punya dalil? Punya dalil, punya alasan dah. Jangan mereka diadu-adu lo, ikut sunnah atau ikut mazhab aja, itu lo dah adu-adunya. Alah adu-adu. Beliau-beliau yang bermazhabkan Syafi'i dan pengikut mazhab Syafi'i, karena mereka-mereka mengatakan kunut subuh itu termasuk sunat dalam salat, dan sunatnya sunat ab'ad. Jika tidak kunut diganti dengan sujud sahwi. Untuk tahu saya, ini kalau nak tahu orang, nak tahu beko orang memantah orang untuk tahu. Begitulah nanti kalau lupa tasyahud awal, ya sujud sahwi. Itu maka kita jadikan ab'ad itu adalah sunat-sunat nah dikerjakanlah dalam salat. Kalau lupa diganti dengan sujud sahwi. Yang asen tu
Duduk tasyahud awal itu kan tasyahud juga, duduk tasyahud awal. Membaca tasyahud saja ayat itu sampai asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu nanti tasyahud pangkanya itu. Yang ketiga membaca salawat sunat menurut beliau di tasyahud awal. Sunat hukumnya. Kalau nak baca salawat, ganti sahwi saja. Lalu membaca salawat untuk keluarga Nabi wa ala ali Muhammad sampai innaka hamidum majid di tasyahud akhir. Kalau nak dibaca itu, maka diganti dengan sujud sahwi. Tidak salawat tu, salawat atas keluarga Nabi. Kalau salawat atas Nabi, Allahumma salli ala Muhammad. Salawat atas Nabi di tasyahud akhir wajib hukumnya menurut kitab. Tapi salawat atas keluarga sunat ab'ad. Ba tulisan ab'ad tu a hamzah ba ain panjang tambah dot ab'ad. Asal katanya ba'du, ba'd sebagian. Kunut berdiri ketika kunut. Enam macam namanya sunat ab'ad. Kecek sia, tapi kecek buku awak. Kan nak sunah Nabi nak kecek buku, beko lah kita kaji. Awak beraja buku Beko lah dalam rakuak dan karuak. Beko kita kupas tu. Tapi nama saya kitab dasar. Matan dulu ya. Kalau panjang-panjang kajian tu lah mau tamatnya. Kita baca lah beko kitab i'anah atau syarah majmu' syarah muazzab panjang. Kalau mau kini ko nama matannya dulu. Setuju Bu Tarik? Matan ni tak? Matan tu batang-batang pokok-pokoknya. Beko ditarangkan sangin-sangin. Ko namanya sunat ab'ad. Ada dulu nanti sunat hay'ah. Hay'ah. Bagi nalu menengah, anda terdengar gini. Bagi nalu tahu, maulang nak. Sunnah hay'ah atau hay'at. Arti hay'at itu bentuk dan cara. Yang apabila lupa hay'at ko, mengarajokannya, tidak digantikan dengan sujud sahwi. Cuma ada kekurangan. Kurang langkok, kurang sempurna. Tentu nilainya, pahalanya, ganjarnya pun kurang. Sebab tidak dikerjakan sunatnya. Namanya hay'at. Hay'at ko 5 boleh. Kepada aku? Nah, itu macam 5 boleh. 5 boleh. Kalau lupa salah satu na 5 boleh ko, tidak diganti sujud sahwi. Dan salat pun tidak batal. Sebab tidak rukun. Jadi ada rukun, ada sunat. Sunat ikut terbagi 3. Sunat sabalun, sunat sadang dan sunat sesudah. Sunat sabalun azan dan iqamat. Sunat sadang, baik. Yang kita baca tadi. Beda antara ab'ad dan hay'at. Kau penjelasan sangin supaya tahu. Sunat ab'ad wajib ditutupi dengan sujud sahwi jika ditinggalkan secara tak sengaja. Tapi kalau hay'at tidak perlu ditutup, diganti dengan sujud sahwi karena tidak ada dalil menyebutkan hal itu. Itu perbedaan pertama. Kalau lupa mengerajon ab'ad ditutup dengan sujud sahwi. Jika hay'at tidak.
Anan hayat sebentar lagi besar hayat. Yang kedua, sunnah ab'ad itu sifatnya berdiri sendiri. Sementara sunnah ayat tidak berdiri sendiri. Ia mengikuti rukun. Seperti bacaan takbir, tasbih, doa-doa, itu mengikuti rukun. Kalau ab'ad berdiri sendiri tegak surang. Itu makanya punya posisi khusus. Apa-apa miang, set. Apa-apa saja sunat hay'ah, di buku. Kita lihat buku lah. Wa hay'atuha 15 khaslah. Baris kedua dari bawah. Hay'at jamak daripada hay'ah. Hay'atuha. Hay'atuha sunat hay'at, arti hay'at bentuk atau cara. Hay'atuha sunat hay'atnya salat, itu balik ke salat. 15 khaslah. 5 balik sifatnya. Aduh, apa itu? Tercandu dulu bahasa suruh langgah. Yang pertama, raf'ul yadain inda takbiratul ihram. Apa namanya? Sunat hay'ah. Kalau tinggal hendak perlu sujud sabi. Ke tangan. Mangke tangan ketika takbiratul ihram. Dupo hendak tekana, hendak perlu diganti. Sabuknya hay'ah. Berbeda dengan ab'ad. Raf'u mengangkat al-yadain, dua tangan, inda sewaktu takbiratul ihram, wa inda ruku' dan sewaktu ruku'. Kat tangan sewaktu takbiratul ihram dan sewaktu ruku'. Berapa? Dua baru. Yang ketiga, wa inda raf, mangkit tangan, bangkit dari rukuk, bangun dari rukuk. Dan sampai wa wad'ul yamin ala shimal, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri ketika berdiri setelah takbiratul ihram. Allahu Akbar. Itu sunat. Sunatnya hay'ah. Jadi kalau sunat menurut Imam Syafi'i, lebih nak ada. Nak batalkan salat. Sebabnya nak rukun. Jangan berkau capek lo kita tuduh nak sah sembahyang orang bang lebih sing bawah. Luruh sen nak ada. Maka meletak tangan pun berbeza pendapat. Ada nama dia dasi kupu-kupu. Kau nahar di situ. Ada ni dado. Ada teh pusek. Ada di pusek, ada di bawah pusek. Masing-masing yang punya dalil. Cuma kita pilih yang terkuat. Yang terkuat. Nantilah. Makin tahu perbedaan pendapat, makin banyak tahu nak capek menjalan orang. Atau gunanya beraja muqaranah mazahib. Perbedaan pendapat dalam mazhab. Lapang ndak capek. Ya capek.
Tidak tagang, Pak. Setuju Ustaz Abu Dur? Terus kali mau sabit bila tu kan? Itu kali bila kan? Nama tu wad'ul yamin, meletakkan yamin tangan kanan di atas tangan shimal setelah takbiratul ihram. Jangan lupa mereka dalam mazhab Syafi'i agak belok ke kidal kita. Setuju amalkan, tidak setuju jangan baik, jangan amalkan. Abang ke kidal kita hati balik ke kidal. Oh, mantun. Ayo mantun. Ayo mantun. Ketua cambui. Yang kelima, at-tawajjuh, membaca wajah tu. At-tawajjuh, membaca wajah tu wajhiyah. Sebab menurut Imam Syafi'i, beliau lebih suka istiftahnya wajah tu. Ada sekian alasan. Atulah mengko pernah kita dengar, kamu pun pernah dengar, ketika masih dua kelompok besar di Indonesia, kini kalau banyak kelompok. Kalau wajah tu tidak waktu, Allah mabait. Jika kita sebelah, Allah mabait itu tidak waktu, tu orang sebelah, nak buat wajah tu. Ketika masih dua kelompok besar di Indonesia, kerana dalam mazhab Syafi'i beliau menyukai membaca wajah. Wajah tu Nabi yang baca, masa tak? Kan bacaan Nabi. Kalau bait Nabi je. Nabi je. At-tawajjuh, sunat membaca wajah tu wajhiyah. Sunat hay'ah. 5. Yang keenam, al-isti'azah. Isti'azah, apa tu isti'azah? Berta'awuz, memohon perlindungan kepada Allah dari syaitan sebelum membaca Al-Fatihah. Isti'azah. Nombor 10 lah. Nombor 7 lah. Lain mah menyimak. Al-jahru, menjahar, mengeraskan. Al-jahru, mengeraskan. Fi maudihi, mengeraskan bacaan pada tampeknya. Pada tampek di mana kita harus mengeran bacaan itu, membaca Al-Fatihah dan surat. Di mana tampeknya? Di rakaat pertama, rakaat kedua. Pada salat maghrib, isya, subuh, Jumat dan hari raya. Itu muka witsko fi maudihi. Al-jahr, menjaharkan bacaan Al-Fatihah dan surat, itu yang dijaharkan. Fi maudi', pada tempat di mana harus dikeraskan. Di 2 rakaat pertama, ketika salat maghrib, isya, subuh, Jumat, hari raya, dan salat malam bagi orang yang berjemaah. Itu salat tarawih. Namanya maudi'ihi. Al-jahru, mengeraskan pada tempatnya. Nomor 8 leh. Payah lo nak doang kau ni suka. Al-israr. Lawan daripada jahar, israr. Melambatkan, melirihkan. Melambatkan, melirihkan bacaan Al-Fatihah dan bacaan surat. Ya dah, pada tempatnya. Kalau dapat dia di mata tempat jahar, kalau dapat dia di mata tempat sir. Sir, rahasia. Sir, melambatkan, melirihkan. Maka Al-Fatihah ketika salat zuhur dan surat ketika salat asar,
kemudian di rakaat ketiga maghrib, rakaat ketiga keempat di Isya. Kau tampaknya kita melirihkan, israr, merambatkan fi maudhi'i. Lalu takmin, membaca amin. Takmin, membaca amin. Takbir, baca Allahu Akbar. Tasbih, baca subhanallah. Tahmid, baca alhamdulillah. Takmin, amin. Tasmi', membaca sami Allah liman hamidah. Nama tu. Nama amin, takmin. Apa nama Allah Akbar? Takbir gitu. Takmin, membaca amin ku sunat. Amin tak termasuk Al-Fatihah. Jangan setiap baca Al-Fatihah amin lah betul. Surat Al-Fatihah tu ujungnya walad halid. Dalam salat kita mengaminkannya. Sebab baca amin dalam salat sunat hay'ah. Dikeraskan. Wa qira'atus surati ba'dal Fatihah. Membaca surat setelah Al-Fatihah. Itu sunat. Wa takbirat inda raf'i wal khafdi. Dan mengucapkan takbirat itu takbir. Membaca, mengucapkan takbir setiap bangkit dan setiap turun. Kecuali ketika bangkit dari rukuk. Jadi perpindahan rukun ke rukun itu dalam salat dengan takbir. Bernamalah takbiratul intiqal. Dua takbir. Pertama takbiratul ihram, yang kedua takbiratul intiqal. Intiqal perpindahan. Ihram pembuka. Sabar mulu ba mangko banamu takbiratul ihram. Lantaran dengan takbir itu kita haram. Tidak boleh, terlarang melakukan hal-hal yang sebelumnya boleh. Makan boleh? Sekarang macam mana? Boleh lah makan. Tapi kalau takbir, tidak lah ya. Boleh minum? Boleh. Kalau takbir, itu maka takbir itu ihram. Boleh. Mencengah, boleh. Takbir tidak boleh lah. Iba mangko bernama takbiratul ihram. Lantaran kalau kita lah takbir haram, ihram mengharamkan, tidak bolehkan. Itu pembuka. Kemudian takbiratul intiqal, takbir yang dibaca ketika perpindahan. Indar raf'i wal khafdi, ketika bangkit, ketika turun, naik turun. Khafdi turun, raf'i bangkit atau naik. Kecuali ketika bangkit dari rukuk. Ketika itu membaca tasmi'. Sami Allahu liman hamidah. Intiqal, apa itu intiqal? Perpindahan. Maka dibacalah itu ketika perpindahan. Habis sebelum sampai di rukun berikutnya. Di awal bergerak menuju rukun berikutnya, habis menjelang atau sampai rukun berikutnya. Jangan sampai rukun berikutnya baca Allah. Tidak intikal lah lain. Ketika rukuk kita baca takbir, itu tidak intikal lah. Takbir rukuk namanya. Habis sebelum sampai di rukun. Jika agak keliru sebagai banyak orang. Alai? Wa qawlu sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu wa tasbih fi ruku' wa sujud. Setali. Dan mengucapkan sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu, dan tasbih fi ruku' dan sujud. Seketik kita garis bawahi. Ketika salat berjamaah, banyak ulama memahami makmum tidak membaca
Sami Allah liman hamidah. Makmum tidak membaca Sami Allah liman hamidah. Dasar hadisnya jaleh. Apabila imam membaca Sami Allah liman hamidah, qulu rabbana lakal hamd. Yang lahiriah, yang teks kulah, yang mantuk kulah dipegang oleh sebagian besar ulama, sehingga banyak para ulama-ulama memahami makmum ketika jadi makmum, sewaktu imam bangkit dari rukuk membaca Sami Allah liman hamidah, si makmum hanya membaca rabbana lakal hamd. Tapi dalam mazhab Syafi'i tidak. Kata Imam Nawawi, hadis itu bukan berarti kita tidak membaca Sami Allah liman hamidah. Cuma hadis itu menjelekan kalau imam lah baca Sami Allah liman hamidah, aku bacanya rabbana lakal hamdu, bukan berarti tidak baca. Itu penjelasan salah satu pakar yang terkenal, tokoh yang terkenal dalam mazhab Syafi'i, itu Imam Nawawi rahimahullah. Sehingga beliau-beliau yang mulia-mulia ketika jadi makmum tetap baca rabbana membaca Sami Allah liman hamidah makmum. Kadang-kadang di kawan lalu dan basangian ingin menjalih mana dia baca Sami Allah. Ada dulu kawan yang basangian celek rabbana asing karih rabbana lakal hamd. Jadi bantu awak, bantu ya, bantuan ada mangko lah. Sisi pandang, sudut pandang, itu yang menimbulkan perbedaan para ulama-ulama besar kita. Kata Imam Nawawi, hadis itu bukan berarti mengecian si makmum tidak baca Sami Allah liman hamidah. Cuma Nabi mengatakan kalau imam lah baca Sami Allah liman hamidah, baca tidak jarang dah. Menjadikan bacaannya setelah Sami Allah liman hamidah, kunya rabbana walakal hamdu. Itu menurut Imam Nawawi. Tapi menurut lain tak. Situ saya bedanya. Jadi namanya betul sembahyang salah. Itu nak boleh betul sembahyang lah. Kemudian si anak ingin membaca Sami Allah liman hamidah, baca Sami Allah. Taknya sunat. Sunat. Kalau dalam tori buku ko sunat no hai. Aja mereka di neraka. Orang gara-gara baca Sami Allah liman hamidah neraka. Ibu orang lah panik main dari neraka. Cepet neraka orang. Kama apa ikan jiwa sebentar dulu. Dan tasbih ketika rukuk, subhana rabbiyal azim. Kadang tambah dengan wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Itu pun masih dalam perbedaan pendapat. Dan ketika sujud tasbih, itu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi atau subhana rabbiyal a'la. Minimal bacaan tasbih itu satu kali. Minimal. Sebut seminimal tumak ninah satu kali tasbih. Masih terkenal tumak ninah? Rukuk sebentar, diam situ. Paling kurang tumak ninah tu satu tasbih. Subhana rabbiyal azim. Samiallah. Tandang, dalam tandang tu baca subhana rabbiyal azim sekali. Baca minimal tasbih, dan itulah ukuran minimal tumak ninah. Diam sebentar antara dua gerakan. As-sukut baina harakatain. Diam sebentar. Sekali. Tapi membacanya tidak di jalan tu. Orang ada di jalan membaca. Allah subhanahu Sami Allah rabbana lakal hamd. Allah Akbar. Itu di jalan. Saya hantar ke itu, ambo mas sebentar kau. Tumaninah tapi rukun. Diamkan dulu baca subhanallah azim. Paling kurang cek. Kalau tergagih mana kita salat, dek membaca tasbih kau cuma sunat, bacalah kat sekali. Tak lama dah. Subhana rabbiyal azim lah kata. Tak kage salat kerana kita ingin ikuti salat jamaah, rasa-rasa kakamat orang potong se.
sekali-sekali sekali-sekali membaca. Tiba Rabbana lakal hamd, ya sudah. Tiba dua subhana rabbiyal tiba dua rabbil fili, ya sudah. Begitu kiat-kiatnya. Wa wad'ul yadaini 'alal fakhizaini fil julus yabsutul yusra wa yakbidul jumna ilal musabbihah fa innahu yushiru biha mutashahhidan. Wad'ul yadain, meletakkan dua yadain, meletakkan dua tangan. Wad'u, meletakkan yadain, dua tangan, 'alal fakhizain, di atas dua paha. Fakhizain, dua paha. Dua paha. Fil julus, ketika duduk. Duduk apapun. Baik duduk antara dua sujud ataupun duduk diletakkan. Tasyahud diletakkan di tangan. Yabsutul yusra, melepaskan yang kiri. Melepaskan. Enggak ke lutut kan, lepaskan. Di duduk manapun dalam salat, dilepaskan. Kau lutut, kau sedang elok jadi lutut kau. Lepaskan tangan. Yabsutu, melepaskan, menghamparkan, membuka. Enggak macam lutut dah. Ini kan tiup, macam lutut itu. Yabsutu al-yusra, tangan kiri, wa yaqbidul jumna, dan menggenggam yang kanan, ilal musabbihah, kecuali telunjuk. Itu jadi. Itu namanya musabbihah, telunjuk. Dua model. Model pertama mereka tiga. Itu model pertama. Kelihatan detik kanan. Yang karena sakitnya santai saya. Model kedua lingkaran. Lingkaran. Model ketiga mengkuasai anak dah. Itu kanti mengkuasai. Mantu mana? Atau begini. Yakbidu, menggenggam dengan empu, ilal musabbih, kecuali telunjuk. Sebab telunjuk kau bekah, yushiru, akan memberi isyarat dengannya. Yushir, memberi isyarat dengannya ketika berdoa. Mutasyahidan, orang yang macam tasyahud. Sebab dalam buku bekah disebutkan nan mangkit tangan tu sekalinya ketika membaca illallah. Tapi dalam mazhab lain enggak, setiap berdoa yuharrikuha yad'u biha, menggerak-gerakkannya dan dia berdoa dengan itu. Jadi kapan saja kita berdoa, okey. Di mana mulai berdoa? Assalamualaikum. Kan doa? Assalamualaikum ayuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ala ibadillah salih. Alaih. Doanya malai. Allahumma salli ala Muhammad. Doa. Itu mampu banyak orang mangkik. Ada orang betul-betul. Aku yang memikirkan tak khusyuk tu. Semua matuak kesinian. Tapi kalau matuak kata tunjuk balik tak ada. Nah sekali ketika illallah. Jangan capek saya tukar sekali. Kadang-kadang dapat kaji baru langsung tukar. Hanya kita menarang perbedaan itu. Wajar biasa saja perbedaan. Situ pun dek sunat masalah. Sunat berdoa dengannya. Yushiru, memberi syarat dengannya telunjukkah? Mutasyahidan, orang yang baca tasyahud.
Barat. Kita biasalah bunyi ya. Baik, kalau kita matiin payah luak. Yang kesekian, al-iftirash fi jamil jalasat. Iftirash. Ana iftirash, duduk iftirash. Duduk kan begitu kok. Iftirash, jilsatul iftirash, jilsatul istirahah, jilsatul tawaruk. Iftirash adalah duduk antara dua sujud dan duduk ketika rakaat kedua. Maknanya firash, menghamparkan kaki kiri ke lantai, panggul kiri duduk di atas telapak kaki kiri, dan kaki kanan dipancangkan yang iftirash. Jadi al-iftirash fi jamil jalasat, dalam semua duduk. Dalam semua duduk. Duduk selain daripada duduk terakhir. Sikap berbeza dengan pendapat Hambali atau pendapat ulama Makkah. Ulama Makkah juga sebagaimana tercantum dalam kitab Sifat fi Aslu fi Sifati Salatin Nabi oleh Syekh Albani. Di situ dicantumkan bahwa setiap 2 rakaat duduknya iftirash. Walaupun itu tasyahud akhir. Pokoknya setiap 2 rakaat duduk iftirash. Nah, bagi yang tak baca buku itu dan bagi yang mendengar ustaz-ustaz yang mau pendapat seperti itu, maka langsung di pesonnya dulunya duduk merek. Kini saya mengampangkan pengajian itu langsung situ kanan sekali. Orang lain lah salah set. Dalam mazhab Syafi'i, duduk iftirash itu berlaku untuk selain duduk akhir. Maka salat subuh duduk terakhirnya 2 rakaat. Itu tawarruk. Ada sekian alasan. Kamu sendiri membaca alasan-alasan pendapat itu. Tentu sesuai dalam memahami, dalam koleksi pendapat beliau-beliau itu. Rupanya alasan-alasan yang dikemukakan dalam mazhab Syafi'i lebih kuat. Atau muka sampai kini yang duduk tawaruk, duduk di rakaat kedua salat sunat. Dan namun tak menukar dah, walaupunlah banyak orang menukar duduk, namun tak menukar sebab berkonsekuen dengan pendapat. Di orang langsung bertukar sekali, dia dah dapat kaji baru. Nah, lamun ko yang capek cara, kadang-kadang lamun ko lebih rancak daripada orang baru. Cuma dia artikannya kanan baru, langsung saya bertukar sekali. Anda ko nak kaji ni ko. Ini masalah kaji. Iko alasannya bangun ko duduk, beliau ko duduk menco, bangun duduk menco, orang duduk enggak, apa enggak salah, apa memegang paham apa. Tak boleh ikuti yang tapi kalau memang cocok, ikuti yang yang tu kalau mereka langsung tawaruk sekali. Nala biasa duduk iftirash ketika duduk 2 rakaat terakhir, langsung salah duduk iftirash. Tapi kalau okey mereka setelah paham, setelah belajar, bandiang-bandiang, diambil sampai kini tetap memahami bahawa duduk rakaat terakhir itu walaupun 2 rakaat tetap tawaruk, menco bersama. Lengkap nama penjelasan-penjelasannya. Ya silakanlah, nama pilih itu. Karih mana, tidak karih, mau pilih itu. Jangan lama-lama mencelak Ustaz Abu. Hormati pendapat boh. Tiga kali boleh tak? At-tawarruk, warika, menyelempangkan kaki kiri ke arah kanan, paha kanan, fil jilsatil akhirah, pada duduk jalsah yang akhir. Kan? Apa duduk terakhir
2 rakaat kah, 3 rakaat kah, 4 rakaat kah, pokoknya itu 2 terakhir tawarruk. Sekian alasannya. Siapa yang butuh nanti alasan-alasannya, argumen-argumen masing-masing, iko argumentasi alasannya duduknya duduk iftiras kepanjang saya, iko pokoknya terakhir asal duduk terakhir tawarruk lengkap dan alasan buku kopian pelajari lah. Sesudah itu pilih lah. Boleh media. Kau ganti-ganti bah, nak pendidikan wah iman. Dan terakhir at-taslimatu tsaniyah. Salam yang kedua. Berarti yang wajib salam yang pertama. Yang kedua sunat. Itu 5 balik. Namanya hayat. Kalau tinggal salah satu itu ndak diganti sujud sahwi itu. Itu bedanya hayat dengan ab'ad. Ab'ad kalau lupa diganti sujud sahwi. Kalau hayat lupa mengangkat tangan ndak perlu ganti. Lupa meletakkan tangan ndak perlu diganti. Lupa baca tasbih dalam rukuk dan sujud ndak perlu diganti. Ini kita salat. Itu gunanya kita ketahui itu supaya jangan kita salah paham. Dengan begitu dapat kita pahami sementara sunat sebelum salat 2, sunat di dalam salat dibagi. Ada hayat, ada ab'ad, ada hayat. Ab'ad 6, hayat 5 balik. Kalau itu 5 balik tu lihat di tadi. 6 pertama raf'ul yadain inda takbir tu dalam 1, mengangkat 2 tangan sewaktu takbir tu ihram 1. Wa indar ruku' 2, ketika ruku'. Wa indar raf'i minhu, ketika bangkit mengangkat tangan dari ruku', bangkit dari ruku'. Raf'i mengangkat, bangkit dari ruku'. Yang keempat wad'ul yamini 'ala shimal, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri setelah takbiratul ihram. Yang kelima tawajjuh, membaca istiftah wajah tu. Yang keenam isti'azah, mohon perlindungan kepada Allah daripada syaitan dengan membaca a'udzubillah. Yang ketujuh al-jahru fi mawdi'ihi, menjaharkan bacaan al-Fatihah dan bacaan surat pada tempatnya. Wal isra, yang ke-8 israr, melirihkan, melambatkan bacaan al-Fatihah dan surat fi mawdi'ihi, di tampaknya. Yang ke-9 ta'min, membaca amin. Yang ke-10 qira'atu surati ba'dal Fatihah, membaca surat setelah al-Fatihah minimal 1 ayat. Wa takbirat, membaca takbir sewaktu bangkit dan sewaktu turun, naik turun, kecuali bangkit dari rukuk. Jadi setiap kali kita tegak berdiri bangkit Allahu Akbar, setiap turun Allahu Akbar. Hanya satu yang tak bangkit dari rukuk. Itu nang kesebalik. Nangka 2 balik. Qaulu sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu. Bertasbih fi ruku' wa sujud. Sudah boleh. Membaca sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu, dan baca tasbih ketika ruku' dan sujud. Kau nangka 2 balik. Nang ketiga balik wad'ul yadaini, meletakkan 2 tangan alal fakidain, di atas 2 paha fil julus, ketika sewaktu pada duduk. Yabsutul yusra, melepaskan yang kiri, yusra kiri,
Wayak bidu menggenggam yang kanan illal musabbihah, kecuali telunjuk. Fa innahu maka sesungguhnya yushiru memberi isyarat biha dengannya telunjuk itu mutasyahidat ketika tasyahud dalam keadaan bertasyahud. Yang ketiga balai duduk iftirash fi jami'il jalasat, dalam semua duduk apapun kecuali rakaat terakhir. Rakaat terakhir tawarruk. At-tawarruk duduk menyelempangkan kaki kiri ke arah kanan fil jalsatil akhirah, pada duduk terakhir. Nang kelima balik at-taslimah, mengucapkan salam as-saniyah yang kedua. Selesai ke juga. Lain ragu? Nak habis ke juga. Semoga berfaedah dan manfaat apa yang kita sampaikan. Syukran ya Rabbi, syukran. Hadaita qalbi, syukran.